Aku mencari siapa yang tenang dari dadaku. Mengapa malam terasa seperti ruang tunggu hukuman, dan langkah hidup seperti sandal jepit putus di tengah perjalanan menuju surau. Lalu aku bertanya pada hatiku sendiri, si makhluk kecil yang sering pura-pura pingsan tiap nasihat datang, yang menjawab dengan gaya paling sufi yang bisa dilakukan dengan hati penuh debu. Kesulitanmu bukan dari langit, tapi dari jejakmu sendiri, engkau injak ulang. Betapa jenakah aku berdoa panjang, setulus mungkin, tapi doa itu tanpa malu-malu, seperti burung yang enggan terbang, karena bulunya lengket oleh dosa tipis yang dulu kuanggap cuma sekali. Aku pun bertanya lagi, lalu kenapa hidupku makin berat? Hatiku menampari bahuku seolah berkata, karena kamu ingin menuju cahaya, tapi masih membawa koper gelap yang tak mau kau buka. Betapa sofistiknya menderita ini, betapa sindirannya kejujuran hidup. Kesulitan datang bukan sebagai musuh, tetapi sebagai notifikasi Tuhan yang muncul berulang kali. Karena aku tak terus menekan tombol taubat sekarang. Di sudut malam, aku akhirnya tertawa hambar. Rupanya sebagian masalahku adalah maksiatku sendiri yang kembali menagih, seperti hutang lama yang pura-pura ku lupakan. Dan dari jauh aku merasa Tuhan tersenyum sedikit, lalu berbisik, kembalilah sebelum kesulitan itu berubah menjadi guru keras. Karena aku mencintai, bukan ingin menghukummu. Rezeki datang seperti hujan di musim palsu, menetes basah namun tak menyuburkan tanah. Aku punya cukup untuk hidup, tapi tidak cukup untuk merasakan hidup. Ada roti di meja, namun rasanya tawar seolah lupa diciptakan dengan garam. Ada uang di saku, tapi tak membawa lapang, hanya menambah sesak yang tak berwujud. Aku pun sadar, bukan rezekiku yang kurang, tapi berkahnya yang pergi.
pelan-pelan seperti cahaya meninggalkan fajar dan membiarkan dunia dalam abu-abu. Dosa yang kuanggap kecil, tipis, sepele, rupanya tumbuh menjadi kabut yang menghalangi sinar ketenangan menyentuh dadaku. Rezeki tetap ada, tapi barakah hilang seperti pohon rindang yang masih berdiri, namun akarnya busuk karena kelalaian. Saat itu aku mengerti bahwa yang hilang bukanlah harta, melainkan rasa. Yang pergi bukan nikmat, melainkan nyawa dari nikmat. Dan aku pun berbisik pada diriku sendiri, bersihkanlah langkahmu sebelum Tuhan terus memberi, tapi tak lagi meneteskan keberkahan. Hidup memang kadang-kadang seperti pintu yang macet, didobrak gak kebuka pelaber aja. Didorong lembut malah balik mental. Tapi ingat, pintu yang macet bukan berarti ruang di dalamnya kosong. Terkadang kamu hanya perlu mengganti cara, bukan menyerah. Setiap jatuhmu bukan aib, itu hanya bukti kamu sedang bergerak. Batu yang diam tidak pernah buka, tapi juga tidak pernah sampai kemana-mana. Kalau hari ini terasa berat, itu bukan tanda kamu lemah, tapi tanda kamu masih berjuang. Orang yang sudah menyerah justru hidupnya enteng sekirang lalalik tengkaluante, mu tidak termasuk mereka. Terus berjalan, pelan pun tak masalah, bahkan menghitung pun menghitung maju. Yang penting kamu tidak mematikan api kecil di dalam dada itu, karena bara kecil yang dijaga bisa jadi nyala paling terang. Tuhan tak pernah mengambil sesuatu darimu tanpa menyiapkan ruang untuk sesuatu yang lebih baik. Tugasmu hanya satu, jangan berhenti sebelum waktumu sendiri tiba. Kamu bisa
dengan terbukan juga. Tak ada dosa yang menetes kanda, pisau tanpa selan sinar. Ia mengiris dari dalam, menyisakan luka tak terasa hingga ke jiwa. Malam yang dulu hangat kini dingin, tempat yang dulu lembut kini busuk dalam ingatan. Setiap tawa berubah jadi gema kesalahan, setiap sentuhan jadi duri yang tumbuh di hati. Singa itu manis di bibir waktu, tapi getir di ujung umur. Ia menjanjikan kenikmatan, namun menagih harga diri sebagai pembayaran. Kini aku tahu cinta yang dicemari nafsu tak pernah kekal. Ia hanya janji palsu yang diserahkan kepada setan dengan tanda tangan kejahatan dan syawal. Tuhan, aku bukan suci, aku hanya rindu tenang. Izinkan aku menangis, bukan karena takut neraka, tapi karena malu tak menodai kasihmu. Dengan tubuh dan jiwa yang engkau titipkan suci, ampunilah aku yang dulu menyebut dosa sebagai cinta, dan kini baru mengerti bahwa cinta sejati bukan menyentuh kulit, tapi menumpuk dalam taat kepadamu. Aku sambil tersenyum menipu diri, seolah luka bisa disembunyikan dari langit.
Para sufi bilang kenali dirimu, tapi aku bahkan tersesat di halaman pertama. Hatiku ku pakai seperti mahkota rapuh, berkilau hanya saat gelap. Dan kau yang pergi tanpa pamit, masih ku pura-purakan ada sekadar raga sunyi, tak merasa mana. Lihatlah aku, siali kamuflase yang bahkan malaikat pun keleng-keleng, menjahit luka dengan senyum, menggantungkan sepi di belakangku, seperti jubah para perantau. Di hadapan dunia aku menari seolah-olah sadar sesuatu baik-baik saja. Ada batin, ada pecahan doa yang tak sempat terkumpul, dan suara rindu yang sudah lupa alamat buat pulang. Para sufi berkata, siapa mengenal dirinya, ia mengenal Tuhan nyata. Tapi lihatlah aku mengenal diriku saja, seperti membaca kitab yang hilang halamannya. Sarkasnya aku murid kehidupan yang rajin pura-pura paham, meski tak pernah ikut ujian. Aku tertawa seperti panutit badan kuat yang terbayang pun kesedihan, namun lebih tebal dari iman tipis manusia modern. Dan hatiku
ketika malam menimpakan jiwa. Pada akhirnya aku berjalan sambil berkata pada diri sendiri, wahai penipu, kapan kau jujur? Dan saya menjawab lirih, nanti sas patai melalui saya. Amal yang mengalir hingga mati, dan ada dosa yang juga tak terhenti. Bukan karena niat jahat, tapi karena lalai menjaga pantulan diri. Terkadang hanya satu ucapan, satu tindakan kecil yang menjadi sungai gelap, mengalir ke hati-hati lain tanpa disadari. Seorang manusia berkata dengan manis, lalu orang lain tersesat oleh kata itu. Seseorang memamerkan dirinya, dan 1000 mata jatuh ke dalam syawak. Seseorang menulis lelucon, dan 1000 lidah menirukan dosanya. Begitulah dosa jariah berjalan, bukan lewat darat tapi lewat pengaruh. Ia meniru amal saleh, mengalir merpati tak terlihat. Namun Tuhan itu maha pembalik, air dosa bisa jadi air tobat. Bila yang berdosa mencuri, menutup pintu dan memperbaiki cermin hidupnya. Karena sungai yang dulu membawa lumpur bisa jadi jernih kembali bila sumbernya kembali ke mata air kejujuran. Jari-jari mungil mengetik salam, tapi di titik terselip api kecil. Foto berdua diserahkan pada semesta maya, dan sedang tersenyum dari balik filter.
Senyum manisnya menyalip akhlak. Caption bismillah menutup rasa malu. Sementara malaikat kebingungan, apakah ini doa atau pamer dosa? Seperti bertumpuk, seperti pahala semu, komentar manis belati yang halus. Dan setiap yang melihat membawa sebagian noda tak pernah dicuci. Bukan aura, hanya kenang katanya. Tapi kenangan punya mata, dan mata itu menatap lebih dari yang seharusnya. Kelak di padang mahsyar, semua postingan akan hilang. Dalam layar langit tanpa senyap, dan tak ada tombol hapus di sana. Maka hapuslah hari ini sebelum kau dihapus dari rahmatnya.